Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL Harmony Secret basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Yo también estoy feliz y ya no necesito decirte por qué me gustas, porque ya te lo he dicho y te he demostrado lo interesada que estuve en ti. Desde la primera vez que nos conocimos, estoy tan feliz de que hayas aceptado ser mi novia y que yo pueda ser tu novia. ¿Por qué no aceptarías ser tu novia? Se rió Maivika. Exactamente. ¿Y por qué no íbamos a estar juntas? Um, Maivika sonrió feliz y miró a los ojos de Aiguarin, quien también la miraba con amor. Entonces el rostro de Aiguarin se acercó y besó suavemente los labios de Maivika. Maivika respondió al beso y pensó que quería que Aiguarin la besara así todos los días. Todos los días podían estar juntas como una maravillosa pareja. El domingo por la noche, Aiguarin tuvo que regresar a su apartamento para prepararse. Para escuchar la apertura de los sobres de compensación y el anuncio de los ganadores de la subasta de la concesión libre de impuestos de Crater, el lunes por la mañana se reunió nuevamente con Maivika. Era la primera vez que podían estar cerca la una con la otra sin preocuparse. Sus manos se entrelazaron tan pronto como se vieron y ambas se sonrieron. Fue una sensación deliberadora y alegre. Y quizás fue una manera de enviar energía positiva y aliento para el anuncio de los resultados ese día. Cualquiera que sea el resultado, ya no seremos rivales, dijo Iguarin. Somos socias, dijo Mavika y una pareja. Iguarin se rió, pero luego sus ojos se volvieron hacia su padre y sus sirvientes, que estaban llegando y hacia Natacorn, que estaba ahí de pie, se saludaron de la manera más amistosa que habían tenido desde que se conocieron ahí. Nuestras dos familias parecen llevarse muy bien. Creo que no será difícil para nosotras casarnos en el futuro, dijo Aiguarin sonriendo. ¿Matrimonio? Maidika se quedó boca abierta y luego se sonrojó. Loca, ¿de qué estás hablando? ¿Ya estás pensando en casarte? ¿Quién sabe? ¿No quieres que nuestro futuro llegue lejos hasta el punto de que vivamos juntas en serio? Aiguarin apretó la mano de Maivika y la miró con ternura, sin importarle si los periodistas estaban tomando fotos porque ya no necesitaba preocuparse por eso. Por supuesto que sí, confesó Maivika porque acababa de hacer pública su relación, por lo que estaba un poco emocionada con la palabra matrimonio. No la había pensado todavía, pero ahora estaba empezando a considerar la idea. Veamos primero los resultados de hoy para ver cómo será nuestro futuro. La apertura de los sobres de compensación y el anuncio de los ganadores de la subasta se llevaron a cabo en el mismo gran salón donde tuvo lugar la conferencia de prensa inaugural de la subasta y donde Iguarín y Maidika se dieron la mano por primera vez como rivales. Pero después de unos dos meses todo cambió. De hecho, ambas supieron que a partir de ese día, Nunca serían verdaderas rivales, en cambio construyeron en secreto una relación estrecha y ahora apenas necesitaban estrecharse la mano a los medios, en cambio permanecieron ahí tomadas de la mano como socias en una relación especial con los adultos que una vez los habían alentado a competir ahora juntas, a ellos como socios listos para celebrar juntas se abrieron los sobres de compensación y se anunciaron los montos sin ningún orden particular. Charmelo fue la primera empresa en tener su valor revelado, ofrecieron 15 mil millones. La segunda empresa en revelar su valor fue Green Agro, que ofreció 26 mil millones. De hecho, ajustaron el valor para que sea más alto que el antiguo valor superior, Maivica se quejó. Ella creció en Aiguarin, quien tenía información correcta sobre Green ⁇ Grow, habiendo descubierto el valor de superior y ajustando el suyo para que fuera ligeramente más alto. Tendré que investigar esto para descubrir quién filtró la información. Se quejó a su padre, que estaba cerca. Ahora solo podemos esperar que no se tenga en cuenta el valor de Green ⁇ Grow, aunque sea más alto que los demás, dijo Aiguarin. El siguiente es Oriana Hall del Resort. Resonó el siguiente anuncio y todos guardaron silencio para escuchar. Ofrecieron 27 mil millones. Oriana ofreció más de lo que Superior ofreció al precio antiguo, murmuró Maivika, no hice trampa. Ese fue el valor que estableció desde el principio. No lo ajusté. Creo que has calculado bien. Ahora escuchemos el valor de Superior. Superior Holding Group público ha ofrecido el locutor hizo una breve pausa provocando que la gente susurra y luego anunció con voz alta 30 mil millones. Hubo un revuelo en la sala cuando se anunció que el valor de superior era el más alto hasta el momento. Aunque todavía faltaba tener en cuenta los puntajes de clasificación, todos ya estaban especulando sobre qué empresa tenía posibilidades de ganar. Royce Training, el anuncio llamó la atención de todos y luego se anunció el precio. Royce ofreció 26 mil millones. 26 mil millones, exclamó Aiguarin, una cifra menor que la de Superior y más pequeño que el de Oriana también, dijo My emocionada. Ella miró a su padre que también estaba animado.